Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja arekkán onoralla, beci, ibá noiya zobanat ódde mamalar hotá, kessú luwa zaibo, ziba añárar Rohingya nizor zatolla buli ar nizolla buli ore beci furan, wokto loti, wokto guzara gori ore mehénnot gori aiyér de héndilla uggwá Rohingyar buddiman manúic ziba decór BNDO r member. BNDO hoilé Gasim Alimuddin uggwá accíl de, ziba híbar uggwá main point or manúic. Tóile beci deri foijjonto mehénnot gori ore aijja eddur foijjonto aiccé. Toi Allar mazé, mehénnot goijjé de yíanor mazé, ze manúic ók, ze bábe ók, uggwá mehénnot goijjé, híbar mehénnot fol ók edde no ók, lekin dilot mazé tuñí Allaré faibolla buli ore zeddur mehénnot goijjó, eddur fai zaiba goi, hár hár báiyain de. Tuñí zeddúror mehénnot goijjó, eddúr hámaka fai zaiba goi. Allar ttu héddur sóab tuáñre dibo, ar tuáñr motolob anta sóle motolob dibo. Lekin tuñí zeddúr zaibar aiccó, asó héddur hásil gorí no faro de giyói, híyan Allaye dikké, tuáñre Allaye hédduror morzada ziyán asé yían hásil goríbolla buli toufik dibo, incállah. Behétor yían kucíc goríyore yían hoitó saidde ki, mor bái, ziba decór BNDO r member. Tóile ibáye kissú onorare, nizor decór, ehón thaimot mazé ódde, kintu kissú bába sinta gorí ore hotá hoibo nizor koumolla, ar ki hoibo en hoilé, kissú hotá hoibo de ere, Japane ehón wokto soler de ibár mazé, Japanor sorkar, ar Chainar sorkar, ar asé, aró endilla Indiyar sorkar, ziíne Ruáingaré nizor zobinor uore foóñsito no der. Tinnúa sorkare, Japan begairot, Chaina, komunist, Indiya iyó uggúa komunist. Tóile begairot edde komunist zehón bijje, tóile zaga yíanot mazé mumen basiton beci muckil asé. Tóile buli óre añára nizor zaga nize tuai no fán, añáráre óur goríbolla, óurot félaiyé already, óur aró óibolla, zaga thíkana tuai no faibolla, tará tinizone beci kucíc goré, hár hár thaimor mazé tará tinzonor hotá soler de ere zaga yíanot. Hétolla buli óre, añárattu e hotar yíanor uore mor báiye kiccú guñça Bangladec sorkar uddá loi kiccú hotá onoráre mocuwara dibo, yíanor uore onorá gour goríba incállah. Assalamu alaikum, mor bái. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Bismillahir rahmanir rahim. Ó bái, añára hodún gura manúic, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añáráre Rohingya Mukor TV r mazé hono dot endilla gorí de de no. Añára zai loi giyí de, añára endilla loiyum, aró zeçé zeçé fai, eçé eçé loiyum bui hoibella. Zettáran zani Allaye, zettáran demak diye, ettáran loiyóre hoi diyé de kissú. Tar Rohingya TV r director re añár torfóttun házar házar salam. Ar Rohingya TV r mazé zedún organize ókkol asé, taráre añár torfóttun salam. Baade añí hoitó saidde, añáráre yián ehán añáráre eéngorí zulum goráiye de Sinaiye, Japane, Indiyaye. Kiyá Japanor bote Japanore háibolla tuar, Arkanore, Sinar bote Sinaiye háibolla tuar, kucícot asé. Indiyar bote Indiya kucícot asé, añárar Arkan háibolla. Te héçe mazé añára ar Sinar modot no sai, Japanor modot no sai, Indiyar modot no sai. Añára age Allar modot, baade Bangladecor modot loiyóre, incállah, incállah, añáráre kamiyab goríbo. Te hás gorí Bangladecor ekkán gorí hoitó mone hoódde, son 71-or mazé 30 lak manúic cóhid ói giyói. 30,000 maiyafuaindor uore zulum setum soillé. Héngorí kún báiyoré, rokto báiyoré dec azadi loi baade duniyaiye hoiyé de Bangladec yián alok ói giyói, Bangladec mani loi félaiyé. Mor Sina beiman munafeke boro boro bidiyó estemal gorí aró hommá cúci félai dilo. Ar Bangladec sorkarore hoóidde, honottot hé tottot de Awami Ligor hókumot, ehóno macállah, Allar rahámot Awami Ligor hókumot. Awami Ligor hókumotolla añára dua gorí. Héçe asé de añára Rohingya bái, añár bái endiyó, maa boin endiyó dua goré. Eçé añára zin bar mulluk así, itará añára Awami Ligor sorkarolla, hás gorí Cek Hasina Allah, añára hámica dua gorí. Ar Bangladecór awamolla, tarár loi dua gorí. Tará beca beci añáráre sára diyé yó hédmot gorér. Te en hoitó saidde, tuáñra meherbani gorí Awami Lig sorkarore, tuáñra Sinar felainot adde, Japanor felainot, Indiyar felainot no aiyóre, age Allah, Allahre dóriyóre, añárar mosolar mamala gánore hól goríbolla kucíc goró. Sine adde Indiya, Japane híne, añárar Arkan háiya loibolla aijja kucíc gorédde bout bosór óiye. Ín beci begairot koum, tará to háiya corom hono tutole nai. Te etolla ítarar giya loiyóre, ítarar uljulot mazé foriyóre, añáráre tarár giya no banaiyó. Óile tuáñra zette, añárar koum, añárar musolman, añárar tuáñrar bútore rakíyóre, añárar decánor mazé añára zai faribán, añárar manúiccúnore. Óre hon diya uggúa hoódde, vice chancellor hoódde, héçe no nizaiyóre, ziyót asé híyót zetodin tái fore, raikkó híyót cúndor gorí rakíyóre, añárar mamala mozbut gorí dóriyóre, salai dizaiyóre, añárar manúiccúnore añárar decór mazé tokiyot gorai dile beci meherbani óibo. Añára híyan saidde. Añára uitar modot, itar modot. Age Allar modot, baade Bangladecór modot. Faile añára hámaká añárar dec añára faiyum. Añárar manúic, añárar maa boin, añárar baf bái ókkol, hono Bangladecór zobinot táibolla hono aiccé de no. Zaiyum be añárar decót añára fursot faile mottor. E decót, Bangladecór zobinot asé, íno zaibo goi, baár decót ziín kusa asé, añára zeto mulukot así, bekkún kusa asé zaibo goi, ezone no táibo. Alhamdulillah, añí uggúa sóñço manúic, olfo gorí hoitó mone hoiyé, hoitó hoiyí. Tuáñra híyan ekká gom gorí kiyá rakó, tuáñrare bitu maijjé dile Sina sorkare yá, ite beiman. Ite dec somaj cúti félai dil tuáñrare. Híyan ekká yad raikkó, ite foicálla buli bout kessú goré, goríbo yó. Tar dalali óra Amerikat mazé dalali no sole yá, tuáñrare dóijje yá, Bormar dalal buinné de yá, ite dalal. Ta Japan en, India en, fúta tarár faida tuáñde. Koumoré zulum gorór. Sinar mazé hodún musolman, ehón Sinaye bañdí diyé sún basún. Ar oi añárar giya goríbolla cúru goijjé yá. Tar decót mazé, tar dec basaiyá, Bormaye héngori zulum gorédde. Te to hók no mane ne matibar, pura maitté ne. Bormar uore saf forare te yá dalali cúru gorí diyé yá. Hétolla hoóidde, hé dalalor hotá meherbani gorí no dóriyóre. Tuáñra dusára mumalik ziín asé híinde mocuwara goríyóre, afosor mazé añárare mosolan hál goríba buli beca beci acá gorí. Assalamu alaikum, wa alaikum assalam. Behtor, ónorare, cis yián e hotálla hoó giyé, aksoriyotor mazé añárar nizor zati ókkolottú ekkán awaz beci zoruri goríyóre tulón sa, fottí zonor mukámuki óiyoré, kiyólla hoilé añára hárbar ekkán pointot foóñsi goi mari di féla Cinaiye lati. Hárbar ekkán sárat foóñsi goi mari de Indiaye lati. Ar ubar zaiyóre kucíc gorí foóñsi goi Japan mazottí goli uñçi de. Hé, tóile Filipinor 3 nombor hóraf maiyafua zibá asé, ibáye komiti baindé buli hoói, Aung San Suu Kyi-ye guñça koumoré thaimor uore thaim diyóre, tobáyi goríyóre rakílo, akér foijjonto añára rasta rasta. Toi hétolla buli añárattú endilla ekkán awaz tulónor beci zorurot asé, ze awazor mazé guñça koume faida fa. Ki awaz en hoilé, Japan, Caina ar Indiaye zodi honókkan zodi Rohingyallai faisala, Rohingyar mocuwarar bútore tará no goliyóre zodi duniyai aró eduggún duniyar manúic asé, tarár áta zodi añára héndilla tarár musaada loiyóre, Allar musaada, Allar rahámot asé, íba ecók fóti, hás gorí duniyar mazé musolmanoreyó Allaye dibo, musolman no de ítareyó Allaye rizik, hoyat, moot, ín beggín dibo. Toi étalla buliyóre añára dase Cainar edde Japanor hás goríyóre e duni decór mazottí sip ziyán asé, yiánoré añára nizottí nizoré dase bouta thaki di fari, benar dóri fari, hórtal gorí fari, añára dec hínor sárattú baáre zoonnan añárattú zorurot asé. Kiyólla dec hínor sára, dec híne añáráre zaburaiyóre dóribo, añára taráre duñrai diyum lathi mariyóre, tará añáráre fitin dóribo. Kiyólla Japanor project, Japane beci foicá hóssa gorí kompani bagaira ókkol decór mazé saport gorí raikké, hítara ham solibólla wasta. Héilla Cainaye beci foicá hóssa gorí ere decór mazé beci kessú gorí raikké Arkanor mazé. Toi endilla iínolla bóliyoré añáráre dabaur tole rakíbolla, añáráttu nizoré nize ei sob cis iínottú basíbolla uor mikká goríyoré ítarar hotá, ítarar honókkan faisala bontire añára Ruáingaye totally accept nogorim buli hoi benar lagaiyóre lagatar hortal goron, benar lagaiyóre lagatar dase ki nam hoó duniyaire zanai don, yián beci zoruri. Cainar honó awaz Ruáingar behtorin kamiyabir fiçottí no táke fán. Ar Japanor honó awaz Ruáingaye honó ítarar fiçottí, Ruáingar fiçottí no táke fán. Diyan hotá, ar ítarar honó musáda Ruáingattí no laibo diyan. Manúic iínor honó ekkán musáda, Caina, India, Japan. Iínor musáda, iínor honó ekkán bol cokti, iínottí dase, iíne faní hái no fari zodi mori zargói de, héen ottót dá tarár faní añára no háiyum. Héndilla foijjonto añáráttu benarot mazé lekíyore media daki, éilla añáráttu kissú gorí faron zorurot asé. Bol, kiyólla zorurot asé, ehónor wokto ibár mazé hora thaimor ottót hora juab zodi no dó dóile manúic buli no tháribo. Ar añára gal bonduk uddá mari no fari dóile, hítara de dhoóñr dhoóñr bonduk mare, tará bonduk mare diyan thíke. Añára ekkán benar lagaiyóre zodi diyan uddá dhak mari no fari dóile, añárar ziín niki opposite ókkol, Ruáinga lidar ókkol, Ruáingallai opposite asé de beci asé. Añára hotá iín hoilé ba añárállai cúbida ódde. Añára hotá endilla hotá zodi hom estemal gorí dóile añáráre hodún bañdí tañdí mur sura banai decót di feçaibálla hodún Ruáingar neta hotá ókkol asé duniyair mazé dhoóñr dhoóñr televisionor mazé report dedde. Tóile hé neta híinottí bol óibo beci. Añára zodi hotá iín kiliyar goríyore, Japan edde Cainar honó modot, honó uggúa gorom faní, thánda faní Ruáingaye no saá de yián benar lagaiyóre zodi añára duniyair uore zodi saf saf zuab di fari dóile, añáráre bol dito saádde dec iíne yó bol faibo, añáráre nuksan gorí dito saádde, nuksan dito saádde dec iín, koum iíne yó, zati híbaye yó perecani faibo. Añáráre kissú hoibar taráttu no táibo. Kiyólla tará dhoóñr bonduk mari faribó de, lekin añárar gal bonduk ibá zibá asé, ibá tarálla bóliyore tháral foribó tarár mukót mazé, héndilla óibo. Cahe añárar ducmon, cahe añárar background, dunúar hañsé. Lekin añáráttu, añárálla duñredde hítararé bol dibar beci zorurot asé. Duniyawala ekkán ókkole endilla ekkán chance faibo. Añára zodi hotá yián tuli, Japan edde Cainar honó awaz no uçé fán, Ruáingar mamela hál goríbar cót awaz yián zodi añára benar lagai tuliyóre zodi duniyaire zanai dóile, duniyawala ókkole beci ekkán bol faibo. Yiánot mazé Ruáinga nize no saá dóile tui kiyá ere théng añçabi? Tor duara barbar nuksan ór. Duniyawala ókkole ekkán bol faibo, bol yiánor duara añárar ehór hotá tará karuwai beci gorí faribó. Lekin añára zodi gal bonduk uddá mari no fari, nizam mari táki dóile, wokto anewala thaimor mazé, galor mazé de asé ki nam hoó, susta, string mari dibo. Tóile añára matiyó no fari, e sular mazé. Apke ehón foriyar hái, foriyar hotá, iín uddá hoi no fari dóile. Allar ma endilla tonkisor ottót, duniya agagura tonkis óiye de ottót Ruáingare bure hábai fare. Allah behtor, Allah beci buze, Allah beci zane, Allah beci gorí fare, Allah beci kuwot ola, ibá Allah. Hotókkonot ki goríbo? Honó bafi no fare fán. Tóile duniya ibá kó tonkis. Tíyaibar zaga nai honó mikká. Héndilla woktót boila mazé Allar thabar de, Allah becók fare, Allattú beci beci mago, ar nize kissú karwai goró, yián hoór. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Onorar ham hóbor yián hár hár zatir hañsé, koumor hañsé foóñsai don, onorar ham. Zibá inde nizor hók buli buzi goró, behtor beci. Assalamu alaikum.